Lai ṭong channel rak thlirtu nan zapi nan kut nem ka run lo kai hai. Tumi kan thinbang zetmi, thinhel kapi kan rak um rero mi tawite run lo hlawmnak rak nei ding. Like nak te thawn sia, comment le share nak te thawn thazaang min pe cio ding khalah run lo sawm. Ramsung thu kan run ruah a si le thin a bang ngaingai i, thin hahdam zetin i that thaw zet i rak i thah ding khal hi a har ngaingai. Ziang ruangah tile tuhi December thla kan pan i Pathian lamhruainak zar to in December ni 3 ni el tla kan rak thleng thei zo i, cui karlak ah kan u kan nau kan suahpi a rak simi pawl, khualam i umtu kan Laitlang lam kan nu le kan pa, kan unau sungkhat khuapi vangpi pawl, mah le umnak, mah le inn saknak te ah, mah le luanglu tang te ah, khuasik khuadai lakah um thiam loin ti, hram lakah thingtang lungtang ah beunak hawl in an tlan lai tak le ral kian in an vah vai lai tak a rak si tikah thin hi bang ngaingai i riahsiat khal um nasa ti hi tuni ah kan tonmi le kan tuar cuahcomi rak si ko. Situ hi thutlangpi kan rak hmu bangin, kan Lairam boruak, kan Falam peng sung boruak hi a rit ngaingai i, ṭuanvo neitu, tlunlam i thuneitu pawl khal an lu zing vutvo rero si. Cumi karlak ah tu hi ralhrang pawl hi tu online media dangdang khalah kan rak hmu cio ko ding ka rak zum hai. Tuisun ni tiang thu kan rak thei dan a si ahcun, kan dung tui kar sung, kan dung a liam cia kar sung cu, Suangcin mual le Vallung, maw Vallung khua khan, Varung khua khan khua an sak i, cutin ralhrang pawl mi ziangmaw zat an hnih thum zet ti thu kan rak thei. Khatawk ah kanmah mipi ralkap pawl ṭha tein awk thei le mipum siar thei a si lo tikah mipum cu zat ti cu simfiang thei cu rak si lo nain mi cu an hnih thum zet ti hi mipi lam ihsin tualsung mipi hnen ihsin ṭongkam kan rak theihmi a si. Cin mual thei lo tu tla kan rak um men ding i, Kalemyo le Falam zinpi i um Vallung kan timi maw, Varung khua kan rak thei ko ding. Cui khua kiangte i um Tidim le kanmah Falam ramri i um khua Suangcin mual kha si. Tidim le kanmah Falam ramri ti phawt uh sila kan fiang theinak dingah cutin mizan ti nizan lam tiang Varung khua le Tisen khua sevel ah an vak tawi ciamco i, cule an rak ṭhawn ti kha kan rak thei i, mani tiang an rak ṭhawn i, mani zan lam kha cu, lamzinpi kha zawh duh loin lamzin te pawl kha an vun zawh ti si. Ziangah an lamzin te pawl an vun zawh thei i, hruaikaitu dalan an um si pei maw ti kha mipi lam in kan bangbang zet i kan an hai zet a rak si lo. Cucu ziang si ti le Varung le Tisen khua lamah, caan ziangmaw zat an rak hman sungah khan mipi menmen ral kian i umtu pawl, raltlan i rak relhtu pawl maw, thlam sungah si maw, lo le hram lakah si maw, beunak hawl in rak vaihtu pawl, kan mipi pawl kha an rawlsuannak, an mei khi, an rawlsuan zanthing an semnak meisa, meisa khu maw, meikhu tete an rak hmuhmi ah khati khan ralhrang pawl nih an run pan i mipi ziangmaw zat 30 kiangkap lai kaihmi an rak nei ti si. Cumi an rak kaihmi pawl hi mi ṭhenkhat cu lamzin khihhmutu le ralhmai nortu ah khan an rak hmang ti kha thuhla kan rak theih dan si, cu si. Mi ziangmaw zat an hmang i, mi ziangmaw zat in hmai an norpi ti cu kan rak thei lo nain lamzin khihhmutu ding hrangah, hi kan mipi rori ralhmai nortu ah an rak hmang rero ti kha kan rak theihmi si. Hi ralhmai an rak norternak cu mipi khal hi an duh ruangah si lo, kan thei cia bangin ralhrang pawl in an ralkiannak hmun le ral an tlannak hmun ah an vun pan cu ralhrang pawl in. Ziangahtile rawl an suang ṭul, ei in an hawl ṭul ve tikah rawl an suannak meikhu tete rak hmu in ralhrang pawl in an run pan hluahhlo i cutin mipi pawl kha an kai rero ti si. Cu kha tu hi tlawng inn pakhat hmun pakhat ah khan an rak kharkhum i ralhrang pawl in an rak kharkhum lai. Cule mi ṭhenkhat ralhrang pawl hi tu hi, khuahming cu sim thiang cia lo nain, tu kan rak theih lar bik mi kan ti kei cu ti kan theih lar bik olnak ding, kan theih olsam biknak dingah Bualkhua lamzin lamah pan in, an run feh rero ti si. Bualkhua lam cu an rak thleng hrih lo nain lamzin zawh in khati khan, mipi menmen in lamzin khihhmu in an rak hruai rero ti kha kan rak theihmi si tikah kan thin a bang zet. Hi, cule tu hi cumi karlak te ah khan kanmah mipi ralkap pawl in caan ṭha lak in ziangtin si maw kan nuai cimit ngah thei ding ti hi an khuakhan lai tak fang a rak si. Cucu kanmah CNDF mi ziangmawzat an rak tel i tamsawn cu CNA pawl ralkap mi 100 kiangkap lai an run thleng ti kha kan rak theihmi a si. Himi ah khan lungrual zetin thintak le lungtak tein an ṭuan tlang thei si ahcun khuatawk hmun kham sang lakah hin an nuai cimit thei awm zet a si ti hi mipi pawl i le kiangnai khuapi khua kiangnai pawl an ka kan rak theihmi a si. An khua hming le mipi pawl a ziang vek a si ti cia tiang cu kan rak sim than duh lo ding i ti. Cucu tu ti tiang thu um dan si, tuizan lam te a ziangtin saw ti cu kan rak thei fiang cia hrih lo tu tiang ahcun tu hi mipi pawl, mipi ralkap, CNF, kanmah CNF mi ziangmawzat maw le tu CNA mi 100 kiangkap lai thawn hmun khat ah hmun ṭha pakhat rak hawl in an lamcin kham dingah le khuatawk hmun ah do cimit dingah an cangvaih laifang tumtahnak an rero laifang a si timi te kha kan rak theihmi a si. Himi ah CNA lam in lungawi zetin le siang zetin an thlah maw, ziangti vekin an thlah ti cu kan rak thei lo nain Falam do dingah cun himi kanmah hi kiangnai Falam area, Tapung ram siseh, Zangiat ram ah siseh, cule Ngawn ram khal ah seh ti thei tawkin ralhrang donak ah hna an ṭuan ve ti kha kan rak theihmi si ko. Thil ṭha a si ahcun lungawi um zet si. Le karlak ah thil hnaihnok le thil buai ding um ahcun khami kha cu ziang a thleng ding ti kha cu kan rak thei lo nain an thinlung thiang tein le ralhrang donak taktak tein an vun dopi ding a si ahcun lungawi za taktak le lungawi um zetmi rak si timi te kha thuthar kan run lo hlawm hai duh sisehla. Cule pahnihnak i kan rak hmuhmi thutlangpi ahcun kan rak thei cia zo ding mizan lam tla thuthang a rak um rero zomi tla si. CNO, CNDF humhual ram Falam peng sung Tibual le Zawlte khua ke check gate hi CDF Hualngo pawl in an run ti buai i cutin mah le mah buai duh lo ruangah kanmah CNO, CNDF ralkap pawl an rak dungkir san i cutin hmun dang ah an run kian san ti kha kan run theihmi si. Ziangtin an buaipi i ziangtin tiang si thu sosang, thuhla buaibai rak um ti cu cipciar cun kan run thei lo nain himi Zawlte khua le Tibual khua check gate i CNO, CNDF, CDF gate maw, check gate an run ti buai hi cu poi kan rak ti nasa i hiti vekin karlak mah le mah tu ralhrang Falam peng sung ral buai zet karlak ah hiti vekin buainak hawl tete le buainak duh i cangvaih tete tla kan rak um si hmang. Thutak i an buaipi i thutak in thungaithlak in hnaihnoknak an run pek si ahcun hi ai in thu hi karlak ah Falam peng sungah mah le mah siseh, ralhrang khal in siseh, umnak hmun, mipi umnak hmun nei loin buainak in kan run khat vivo ding ti hi phan a um ngaingai ti kha ni ah mipi pawl i kan rak hmuh dan le kan rak theihmi a rak si rero i curuangah tu kanmah Falampi tla hi humhual a ṭul ruangah le mah le mah do awk, le mah le mah kah awk duh lo ruangah CNDF paralṭha pawl cu Falam lamah dungkir san in Falampi ralhrang kut sung ihsin lak ciami le ralhrang kut sung ihsin thianfai cia zomi Falampi humhim ding sawn ah hin an run kir let san ti kha kan run theihmi kha si. Cule ralhrang pawl hi tu hi Falam himi Kalizin, Falam le Kalizin lam lawngah si loin, zinpi zin lam lawng si loin hi kan rak thei cia bangin Thungthu le Lumte lam khua lam khalah a dai hrih cuang lo khuatawk lam khalin Falam lamah rung so in an pan rero lai ti kha kan rak theihmi a si. Ti thei tawkin mipi ralkap in an rak ṭan rero. Ti thei tawkin hmunhma ṭha hawl in le a ṭha thei bikin khuakhan in hna an run ṭuan rero a si timi te kha tuisun tuni tiang thuthar le thuhla kan rak theih dan cu si. Curuangah cumi karlak ah a thupi bik i mipi pawl himi karlak sung te ah mah le mah buai theinak ṭongka tete le kan comment le calai tete pawl tla hi kan ralring sinsin a ṭul. Ziangahtile tu hi kanmah le kanmah kan ṭangtlang caan tak le kan ṭangkhawm rero i kan ṭuan lai tak fang a rak si tikah hi ai in buainak a sosang sinsin lonak ding hrangah himi meisa hi kan mih thei ding kan zuam cio pei hi timi hi run lo sawm phah ka rak duh. Himi meisa kan rak alh rero mi mah le mah sungkhat, pengkhat sungah, ramkhat sung te ah maw, mah le mah buainak te meisa hliau sat sinsin lonak ding hrangah, meisa a mih lohli theinak ding hrangah kan ṭongka te siseh, online parih kan cangan comment tete khal seh ralring thiam cio uhsi timi te kha kan ralring ding hi thupi ngaingai. Tu hi Falam ram sungah nasa zetin himi hrilawknak, ralkap pawl ih hrilawknak an hlawhtling theinak dingah nasa zetin hna an ṭuan, tumi hna an ṭuan rero ti hi kan rak thei cia rak a si bangtukin, himi hi tu hi kanmah CNO, CNF siseh, CNA, CNDF, CNF ralkap pawl khal in ti thei tawkin ṭangtlang in Falampi nor thei lo ding, Chin rampi ah hrilawknak an hlawhtling thei lo dingin hna an ṭuan lai tak fang a rak si. Cumi karlak sungah malte run lo hlawm phah le saduhthah zetmi ka run sim phah duhmi ziang si ti le, hiti vek ih ralhrang pawl an run suah ciamco theinak hi Hakhapi maw tu kan Chinpi nei kan miudaw Hakhapi hi ralhrang kut ihsin run lak suak lohli thei sehla, ralhrang pawl hi tivek tlukin puarthau in an rung ngam pei maw? An rung ngam hung so in Falam nor dingin an so ciamco lo men ding ti hi keimah ih bulpak ih ka rak hmuh dan si. Anmah CNA pawl relsiat duhnak le mawhphurh duhnak cu si lo nain himi Hakhapi hi CNA, CDF Hakha pawl khal in ti thei tawkin lak suak dingah le thianfai dingah fan nasa zetin an rak hawl rero si. Ṭuan suak ngaingai hrih loin hiti khan caan karlak ziangmaw caan an run hngak tikah himi caan ṭha lakin ralhrang pawl ih tumtahmi pawl tla caan kimin hiti khan ralhrang pawl ih in run nornak a si. Falam kan run lak ṭheh ve ten Hakha khal seh, Thantlang khal seh, thianfai lohli thei hai sehla, hiti vekin kan Falam ram sung le kan Chin ram sungah ralhrang hi an hung so ngam ciamco lo men thei ti cu keimah ih hmuh dan le zum dan rak tla rak si ih, a dikmi tla si ko ding ti hin ka rak ruah. Himi hi Falam thianfai kan rak si hnuah Hakha le Thantlang kan rak thianfai thei lo hi a poi ngaingai ih, anmah lam cun tumtahnak ṭha tla an rak neimi tla si ko ding nain, ziang awk ti ṭha tu hi Falam ram sungah nasa zetin unau buainak karlak ah ralhrang pawl in nasa zetin run nor tikah, tu hi anmah CNF maw, CNA, CNF lam khal in ti thei tawkin na ṭanpi in hi ralhrang pawl dohkhamnak an tuah rero, ṭuantlang rero lai si timi te kha kan lungrual thiamnak dingah le mipi pawl kan thinlung a hahdam theinak dingah thinlung vaivuantu pawl hitawk hmun in lo hlawm ka rak duh ta a si cu. Ṭongka mawi lo te, ṭongka mi tla um ko ding, in ngaithiam uhla. Cule himi kan CNO, CNF ralkap pawl, kan paralṭha tete pawl Falam ih an run letkir san thluhnak cu kan rak thei cia bangin mah le mah do awk duh lo ruangah le Falampi ralhrang kut sung sin lak ciami kan hum theinak ding hrangah tiin Falam humhualnak hrangah ti Falam lamah an run letkirmi sawn a si timi te tla kha mipi lam ih tha kan nau lo ih kan tha der lonak ding hrangah run lo hlawm ka rak duhmi sisehla, tuihsun tuini tiang kan thu theimi hi thlacamnak thawn ṭanpi ko uhsi. Tu hi thinbang um zetmi cu ralhmai nortu an rak hmangmi, himi hramlak karlak ah maw, a khua hming le hmunhma cu ka rak sim ciah lo ding ih, cutawk hmun ah tu hi mipi menmen lamzin khihhmuhtu mi ziangmaw zat ralhrang pawl ih hmanmi pawl an him theinak ding hrangah thlacam nasa zet kan ṭul. Tu hi tuzan maw, thaizing hrawng maw, an kah aw taktak a si ahcun himi lamzin hruaitu ding ih an kaihmi pawl maw, asilole ralhrang pawl ih hmainawr dingin mipi menmen an kaihmi, an hmanmi pawl hi an him theinak dingah thlacamnak thawn kan mang ringring a ṭul nasa. Cule mipi ralkap pawl hrang khalah thlacamnak nasa zet neih kan ṭul. Inn le lo, mipi inn le lo siatsuah lonak dingah seh, mipi humhimnak kan co theinak ding hrang khal seh, thlacamnak lo cun tu dinhmun ahcun zianghman cangvai theimi kan rak nei lo a si ruangah kan ti thei tawkin thlacamnak te thawn mang cio uhsi.